Mana Data, wararungitse ku isi jambo wawe na mutima tugira beranda kugira ngo uhishurire abantu ikinyegezwa cawe c'agatangaza. Nutuye kugaragaza icesu kwemera nyakuri mu kwemeza ubuninahazwa bw'amaho mu butatu bweranda no mu gusenga y'Imana imwe rudende nyen'inganji. Tubisabishije Yesu Kristo umwana wawe akaba n'umukama wacu, niwe Mana musangi ubuzima n'ingoma mwe bwa mutima mweranda ubu no mu myaka yose. Amen. Rijya mw'isi muzabari ishengero ryanyu Isiraheli ati, Emwe murabarikiza ibyabaye kera na rindi mutarawa, kuva kuri wa musi nyene Imana yarema abantu kw'isi, kuva ku mpera y'ijuru gushika ku yindi. Mbe hari igihwanye n'ico kintu gihambaye, canke hari abigeze bumva igihwanye naco? Mbega hari abandi bantu bigeze bumva ijwi ry'Imana nzima bivugira hagati mu muriro nk'uko mwebwe mwaryumvise bagaheza bakarakara? Canke hari Imana yindi yaje kubitorera no gukura ingabo hagati mu yindi ntara ikazikurayo kuzigerageza no gukoresha ibimenyetso, ibitangaro, intambara, ukuboko gukomeye kandi kurambuye be n'ibimenyetso by'agacango? Ibyo byose Mukama Imana yanyu yabakoreye mu Misiri mubyibonera. Nuko rero uyu munsi mumere kandi muzirikane mu mutima ko Mukama ari we Mana y'ijuru n'isi, kandi ko ata wundi atari we. Muzigame rero ya mabwiriza yiwe mbahaye uyu munsi, kugira ngo mwe n'abana banyu bazovuka hanyuma muze muhirwe muri ca gihugu Mukama Imana yanyu abahaye mutisubirana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluia.
muri iryo minsi babigishwa 11 bagiye bugarire ku musozi Yesu yari yabagenekereje. Bamubonye baramupfukamira, yamara harimo abakekereza. Yesu abegereye arababarira ati narose ubukuru bw'uwo mw'ijuru no kw'isi. Genda rero mwigisha abantu bose, mubabatize ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, mubigishe gukora ibyo nabategetse byose. Nanje ndi kumwe namwe ubutakibabyirira gushika ku muhero w'isi.
dushemeze ijambo ry'Imana. Bakunzi b'Imana mwese, nk'uko twabivuze twitangura, uyu munsi twahuriye ngaha kugira ngo turinahaze Imana kuri uyu munsi mukuru wayo, umunsi mukuru w'ubutatu bweranda. Ariko kandi baratumenyesheje ko kuri uyu munsi ariho mwashimye ko muri iri shure mwohava mugahugahuro umwaka wa yubile y'imyaka 50. Ndagomba rero mpere ngaho nyene ngire nti umunsi wo gutangura yubile kuva na kera wamye ari umunsi abantu basanzwe bari mu muryango bahava bakavuza inzamba. Iyo nzamba bavuga yari yo gutumira abantu bose basanzwe abanyamuryango, mbere no kumenyesha abandi batari mu muryango ko batanguye yubile. Yubile rero bikaba cari igihe c'uko abantu bahava bagasubira hamwe bakiyumva nk'umuryango, maze bakagira bati twebwe turi umuryango kubw'Imana, none rero muze dusubire ku Mana, twiyumvire amabwirizwa yayo tuyubahirize, niko tuzoba turiko turakengurukira Imana ku vyiza byose yatugiriye, twongera kandi tuyisaba ko yobandanya itugirira ibindi vyiza. None namwe musanzwe muri iri shure rya Muramvya, abahaciye, abahari ubu, abarezi n'abaregwa, ndabipfurije mwese gusubiza umutima ku Mana, musubire mugwe mwiyumvira y'amabwirizwa y'Imana, muyagendere, mwubahane hagati yanyu, mwubahe n'abandi, kuko Imana ico nico idusaba. Urukundo rwayo rudusaba yuko twobanza twebwe nyene tukiyubahiriza, mugabo kandi tukubaha n'abandi tukabubahiriza. Ayo ni amabwirizwa y'Imana, nta n'ikindi adushikanako. Iryo rero ryari ijambo rya mbere ryo kwipfuriza yuko uyu mwaka mwoheza mukagabana ibyiza byinshi, mubanje gukenguruka ibyo mumaze kuronka. Gusubiza umutima ku Mana, mbega Imana dusubiza ku mutima ni iyihe? Ni iyi turiko turabinahaza kuri uyu munsi tuyita ubutatu bweranda. Uyu munsi mukuru watabizi watanguye kera cyane, ushinze imizi kure, kuko watanguye mu gihe c'ibijana vya 2 na 3 na 4, aho hariho abantu bari bakiriko barajuragirika bibaza bati mbega none Yesu nawe ni Imana? Ntivyoshoboka, kuko Yesu abaye Imana twoba turonse Imana zibiri, none rero bikibaye Imana imwe. Haragira mbere n'abigisha b'abahuvyi bagenda baza baravyigisha, nk'abitwa ba Arius, bahavuye bakagenda bakavyigisha nyene kandi bibaza yuko bigisha ukuri. Bamwe mbere bakagira bati oya, usanga naho Yesu ari Imana, ni Imana mugabo itangana na se, ko nta mwana yongana na se.
kandi namwe muca muvyumva iyo muriko muragerageza gutegera ibintu mukoresheje akenge kacu k'abantu. Ariko rero tubwirijwe kumenya yuko erega ubwenge bw'Imana ntibugarukira ku bwenge bw'abantu, bugarukira Imana yamituruta. Imana rero irarengeye ubwenge bwacu, nico gituma ivyo yaremye rimwe na rimwe bidusiga mu bwenge bwacu. Harahavuye rero haragira abandi bigisha basenga Imana kandi bari bafise n'akenge gakeye gusumba, baraheza baragerageza gutegera buhoro buhoro ico kinyegezwa c'Imana mu butatu bweranda. Ubutatu bweranda mu vy'ukuri umuntu ariko arasoma ijambo ry'Imana aca abibona si ibintu bakuye mu mutwe. Murumvise mu gisomwa ca mbere ingene batubariye iyi Mana yamye yitwaraga igihugu cayo, maze ikagenda no kukizahura igikura hariya mu buja bw'Imisiri. Iyo Mana rero niyo Mana yahavuye itwimenyesha mu butatu bweranda, kuko abayuda cyangwa abayahudi bari basanzwe bazi yuko bafise Imana ari umuvyeyi wabo. Mugabo ico batashikako, ntibibaza ko iyo Mana ari umuvyeyi wabo ishobora kuba n'umuvyeyi wa bose. Bagira bati oya ni Imana umuvyeyi wacu, kuko niyo yadutabaye dukura hariya mu buja twarimo. Mugabo ntiyo Imana ari umuvyeyi w'ibindi bihugu, kandi ntibitugora gutegera. None tweho ntitwavuga ngaho iwacu ko Imana naho dusanzwe tuyita kumwe n'Abanyarwanda, twagira tuti Imana naho yokwirwa mu Rwanda iza kurara mu Burundi. Murumva rero twatuyigaruriye ko tukagira tuti n'umuvyeyi wacu naho yofata sorti akagenda, mugabo aza kurara, habwirizwa kurara nyene. Niko rero n'Abayahudi bavyumvira muri ico kiringo. Niho rero Yesu amaze kuza yahavuye akagira ati oya, erega si Imana muvyeyi wanyu gusa, ni Imana muvyeyi wa bose, niyo yaremye ijuru n'isi. Ati kandi niyo yadungitse ndi umwana wayo. Iryo jambo ntiryaguye neza bene Israeli, kuko baguma bagomba yuko bobwirongera akamana kabo atana abandi bogasangira. Mugabo araheza arabigisha, nico gituma mbona ibisanisho gikuru yatwigishije uretse inkuka y'imisa ni ca gisabisho kugira ngo dawe wa twese. Muze murazirikana yuko ico gisabo ca dawe wa twese cari co kubafasha kugira ngo batere intambwe, bamenye yuko Imana atari umuvyeyi wa bamwe gusa, mugabo ari umuvyeyi wacu twese. Rero ko twese tuvukana mu Mana. Urumva rero uriko urasoma uca wumva yuko mwana aje avuga ati jewe narungitswe na Data. Ayo mwarumvise reka kubizirikana yuko igihe mwana yagira gende yagize ati humure sinzobasiga mwenyene, nzobasigarana mutima dusangiye na Data. None rero murumva habaye Data, habaye Mwana, habaye mutima mweranda. Ni uko niko tubisoma mu ijambo ry'Imana, abasanzwe bemera ijambo ry'Imana. Utazosoma ngo abone ko hariho Data, ngo abone ko hariho Mwana, ngo abone yuko hariho na mutima mweranda, bamwe bashobora kwita mpemu yera kandi nico kimwe. Utazosoma ngo asange ivyo bitatu, azoba asoma atazi gusoma, kuko byose biranditswemo. Muti none mwijambo ry'Imana
hari aho dusanga bavuga ngo ubutatu bweranda, oyaye nta na hamwe. Mugabo ubonye data ukabona na mwana ukabona na mutima mweranda, uca wumva yuko ari bitatu. Ubyita mana muryango wa data na mwana na mutima mweranda, canke mana mu butatu bweranda, bigaruka hahandi. Niho nyene rero abazirikana ijambo ry'Imana, bamwe twita les théologiens, mbere bavuga yuko byaba byahereye mu gihe cya Augustino Mweranda, babizirikana bakagira bati none ko data ari data, mwana akaba mwana, mutima mweranda akaba mutima mweranda, kandi bose akaba ari Imana imwe, tubyite wiki? Bati tubyite Imana imwe mu butatu bweranda. Niho rero byaje biva, ariko ubundi mu ijambo ry'Imana turasoma hari data, tugasoma hari mwana, tugasoma na hari mutima mweranda. Ibyo rero bisanzwe ari uko biri, biradusiga. Benshi baragerageje gutora imvugo ngereranyo, ariko nta mvugo ngereranyo iheza ngo ishikire itubwire neza ikinyegezwa uko kimeze. Ukinyegezwa cyama ari ikinyegezwa nyene. Ariko mwarumvise yuko hariho umweranda umwe yitwa Efrem, yabayeho mu kinjana ca 4. Uwo mweranda yari mbere n'umudiyakoni. Uwo mweranda Efrem niwe yatoye ingereranyo ngira ngo umuntu yoshobora kugira ati ayifatiye ko arashobora kugira icyo ategereye mu butatu bweranda. Uwo mweranda Efrem yagize ati burya Imana ni nk'izuba, ni nk'izuba. Ati umuntu arashobora kumenya yuko hari izuba nk'uko tumenya yuko hari Imana, mugabo izuba ritaserutse ngo rirungike imishwarara, les rayons. None woheze ukamenya ko izuba ryaserutse, ariko izuba riba rihari. Rero izuba aho riri tworigereranya na data nk'umoko ya byose. Hanyuma iryo zuba rikarungika imishwarara. Iyo mishwarara ni nka mana mwana, kuko mana mwana niwe yaje kutumenyesha ko dufise data kandi dusangiye twese. Nk'uko umuntu yogira ati erega burya imishwarara niyo itumenyesha yuko izuba ryaserutse. Ariko imishwarara ushobora kuyibonera hariya ikiri kure, ego mukabona yuko ikuboneshereza, mugabo imishwarara itaragushikana ko amasonga yayo ntiwumva yuko akazuba naho ubundi urabona yuko izuba ririko rirabonesha. Ariko rero iyo bigushikanye ko imishwarara kuko uri ngaho hanze, niho wumva uti izuba rero ndaryumvise. Izuba rero kuryiyumvamo ari uko amasonga y'imishwarara agushitseko. Ayo masonga rero niyagereranywa na mutima mweranda. Mu kivi umuntu atararonka mutima mweranda, ni nk'uko yoba yumvira izuba kure, akabona kumbure n'imishwarara kuri kiraza, mugabo ikaba itaramushikira. Erega itaramushikira ngo imushikemwo muri icyo kiringo yari asanzwe yumva imbeho imugumamo nyene. Ariko iyo mishwarara imaze kumushikamo, niho yaca ashwangamuka kumva yuko izuba ryaserutse, izuba raryumvise, izuba raryiyumvamo. Data mwana mutima mweranda, izuba imishwarara, amasonga imishwarara, no kugereranya gusa n'ibisigabwenge. Ariko rero tuje duhera ngaho nyene. Uyu munsi urubanza rwa gatatu ari ugukomeza muri mutima mweranda, tutere ngaho nyene
tuvuga ko mutima mweranda cyangwa mpwemu yera niwe kirumara mu buzima bw'umukristo. Umukristo nawe uja ngaha agasoma ibitabo, nawe usoma induzenge ibitabo vyeranda, inkuru nziza n'ibiki byose, mugabo atararonka mutima mweranda, agira ngo arategera ibintu mugabo abitegera ukutariko. Akarorero dufise ni abatumwa. Babatumwa Yesu yari yagiye abigisha arabanoza imyaka 3 yose, none gushika no ku mwaka ugira 3 agira asubire mu ijuru, bakumagira ngo ngo rero ugira ngo ubogore ya ngoma ya Isirayeli. Bari bacihenda, ariko aho bamariye kuronka mutima mweranda kuri Pentekote duheruka kubizirikana, murabona yuko baciwe abandi bantu baragira ubutwari budasanzwe, barategera ibanga ryabo mbere n'imbere y'abakuru, bakagira bati mwanguha ntimushobora kutubuza gushingira intahe Yesu Kristo. Kandi ubundi mbere y'igihe batararonka mutima mweranda, murazi igihe Yesu yari karafatwa, bagenda baracugumira n'imbere y'abaservante, bagatinya no kuvuga ko bazi ururimi Yesu yoba ari karavuga kubera ubwoba. Bamaze kuronka mutima mweranda, ubwo bwari bashizemwo, baronka rero ubutwari. Nico bituma kugurukira mutima mweranda tukamwakira, bidutuma rero tuba abakristo bazi ibanga ryabo, baheza rero bakubahiriza ya mabwirizwa yose. Mwumvise mu gisomwa ca kabiri yuko uwarose mutima w'Imana niwe mwana w'Imana w'ukuri, kuko niwe wenyene azi ibanga ryiwe, ashobora kurigwanira agafasha n'abandi kurigwanira. None rero bane mugira mukomeze muri mutima mweranda, turabipfurije kandi turabasabira yuko muguma mwugurukiye mutima mweranda, muze muramusaba kenshi, muze muramusaba kenshi. Iyo turiko turazirikana bya bisomwa byo ku munsi wa Pentekoti, batubwira yuko abantu bari bakoraniye Yerusalemu. Aho Yerusalemu kwari kuvuga nko gukoranira ahantu baza kurondera Imana, kuko niho baza gusengera. Rero mutima mweranda yabasanze baraho baje gusengera, bivuga yuko utagiye urasenga Imana na mutima mweranda ntashobora kuronka hamenera. Abo bari bakoraniye Yerusalemu nibo bashoboye kuronka mutima mweranda, kuko bari bararondera Imana. Namwe nimukunde kuza murarondera Imana, mukunde cyane cyane imbuka y'imisa. Mu mbuka y'imisa Imana ntituzi Imana gusa ijambo ryayo. Mu mbuka y'imisa Imana gatuzi Imana ya Ukaristia myeranda. Hamwe batubwira bati nitwamara kwihereza umubiri n'amaraso ya Kristo, mutima mweranda katwuzura, dusange umutima muri Kristo. Uko niko tubivuga muri cya gisabisho cy'ikonsekrasyon cya gatatu, nitwamara kwihereza Yesu Kristo, mutima mweranda aca twuzura, duheze rero dusange umutima muri Kristo, turonke ubumwe. Dusabe ngo twame dukunda kuja turagira mutima mweranda, maze umutima mweranda adufashe kubana mu bumwe no mu mahoro, tutaravye ubudasa bwacu, kuko murumva data si mwana, mwana si data kandi si mutima mweranda, mutima mweranda si data kandi si mwana, mugabo bagize ubumwe bw'intacika kandi bari mu budasa. Ese natwe twobona yuko ubudasa bwacu ubwo ari bwo bwose butabwirijwe kuba ikibazo, ahubwo bubwirijwe kuba ikintu kidutuma tunywana gusumba, dukundana gusumba. Imana Data na Mwana na mutima mweranda nibahezagire mwese. Amen.
cyo gukomeza muri mutima mweranda kirageze. Dusabe abaririmbyi usanga bakengurukiye abasoserdoti bafashije kugira dukomeze muri mutima mweranda. Bakengurukiye ababyeyi baberetse inzira nziza, abamenyeshamana, abarezi bose bagize uruhara kugira ngo bashobore gushikira iyi ntambwe. Egome ndabashimira mwebwe kwaruka mugira mukomezwe muri mutima mweranda, kuko mwumvise impanuro z'ababyeyi n'abarezi banyu hanyuma mukemera gufata iyi nzira nziza. Nimuraganire ibicesi indagano zanyu ababyeyi banyu babavugiye mukivuka mu muryango w'abakristu. Ariko imbere yo kubatira ntabaze mwese namwe muyishure, umwe wese yivugire, mwemere ko muhagaye shetani, mwongere mugaragaze ukwemera kuranga abari muri Eklezia Katolika. Mbere n'abakristu bose muri ngaha muze murasubiramo izo ndagano, kuko nizo ziduhuza. N'ahari ku munsi w'Imana nta kundi kugaragaza ukwemera kugirwa, tuza turifatanya n'aba bavukanyi bagira bakomeze muri mutima mweranda mu guhakana shetani no mu kwemera Imana Data, Mwana, mutima mweranda, Eklezia yadusigaranye be n'ibyiza byose bikomoka bikomoka ku Mana bikadushikira biciye muri Eklezia. Kuko burya ukwemera kwacu ushingiye kuri izo nkingi: Data, Mwana, mutima mweranda, Eklezia be n'ibyiza byose turonka muri Eklezia. Niko kwemera kwacu. None rero biradababaze bane banje, murazi ko kwemera utagira ibikorwa ari ukwemera kwavuye. None mwarategereye ko ubuzima bw'umukristu burangwa n'urukundo rubonekera kuba abantu b'imigenzo myiza, ariyo ubutungane, gufasha boro, gukorera umuryango wanyu wa Eklezia, kugira umubano mwiza muri bose. Yego cyane aritegereye kandi Imana ifashije yembe kuzorirangu. Mwebwe baruka murazi mwese ko muhamagariwe kurwanya mwivuye inyuma ingeso n'iyosha mbi z'ububeshi, gusuma, ubusambanyi, akaborekwe, urumogi, ishari, ubunebwe, ubugaba, ubwiyorobetsi n'izindi ziva kuri Sekibi. Yegome ndabizi. None murahakanye shetani, murahakanye ibikorwa byayo, murahakanye iyosha mbi zayo. Ndayihakanye. Muremeye Imana Data mushobora byose yaremye ijuru n'isi. Muremeye Yesu Kristu umukama wacu, umwana w'ikinege w'Imana, yabyawe na Data atamyaka iravugwa, yihaye umubiri mu nda ya Bikira Mariya, ububasha bwa mutima mweranda yigira umuntu. Muremeye kandi ko yababaye, yabambwe ku musaraba, arapfa, hanyuma arazuka mu bapfuye, none yicaye iburyo bwa Se. Muremeye mutima mweranda, umukama, isoko ry'ubuzima, akomoka kuri Data na Mwana, ko adukunda akadukomeza, ko agerera uyu munsi mu mitima yanyu mu buryo bw'agatangaza kubera isakaramentu ry'ikonfirmasiyo, nka kumwe yagerera mu batumwa ku munsi wa Pentekoti. Muremeye Eklezia imwe nyeranda katolika ishingiye ku batumwa, isangira ry'aberanda,
ikigongo baciwe bagirirwa, izuka ry'abapfuye n'ubuzima budahera. Uko niko kwemera kwanyu, niko kwemera kwa Ekleziya, niko rero muhamagariwe gushingira intara. Mugira rero musubiremo indagano z'ibatisimu, bibondo dukunda, uyu muco wa Kristo, umuco wa Kristo. Mushobora mwese amatara yanyu n'amatara mugometse kuri rya tara rya Pasika, ritumenyesha ko Kristo yaje ariwe muco w'isi, ko natwe twese abamwemera cyane cyane abamaze kuronka umutima mweranda babwirijwe guhindukira bakaba umuco w'iyi si aho babaye. Waruka uyu muco wa Kristo wari washikirijwe ababyeyi banyu igihe mwabatizwa mukiri bato, ngo babafashe mugume mubonesherezwa na Kristo. Ubu rero ndabubashikirije ngo murikire imitima yanyu, muzokwama baranga aho muzoba muri bose, gutyo mwame mu buzima muri umuco w'isi nka Kristo, murangwe no gutuza umwijima n'ibikorwa bya sekibi. Mupfukame rero. None rero bane banje, nimupfukame muyagire Kristo ari imbere yanyu mu kimenyetso c'itara, muvugane umutima igisabisho kirimo za ndagano z'ibatisimu. muraganire Kristo umubera pamfe muritwararike rero kugendera iyo ndahiro mushigikwe n'inema y'Imana, niho muzogabana ibyiza byinshi mu buzima. Nah.
urarangiye kuko mwumvise ko hahejeje gushirako n'indahiro ntarengwa. Ubu hageze rero igihimba cya kabiri kigizwe n'uko ndabagaranzurira ku biganza, kuberekeza ko ibiganza byanje ndabagaranzuriye ku biganza ku mutwe w'umwe, hanyuma mpave ndabasiga ya mavuta ya kirisma abashushanya rwose na Yesu Kristo wenyene yasizwe na se. Abakozi banje kuva mu ntango ya Ekleziya, abatuna barubika ibiganza ku bakristu babatijwe bagaca baronka umutima mweranda. Nimuze rero dusaba Imana Data mushobora byose aronke umutima mweranda muri abayitoreye, kandi tugira twubike ko ibiganza. Umutima mweranda nabakomeze abahunde zangabirano ziwe indwi, abasiga amavuta mweranda, abahingura cyo base na Kristu mwene Mana. Imana nibaronse mutima w'ukuri, niwe yamana natwe uko rumuri n'indongozi. Imana nibaronse mutima w'ubweranda, niwe tubeshaho nka Kristu kumwe na Kristu. Imana nibaronse mutima w'urukundo, niwe yegeranya Ekleziya akayituma kumenyesha abantu bose inkuru nziza ya Kristu. Dawe mwiza se w'umukama wacu Yesu Kristu, yitegereza abana bawe twubitse ku biganza, mwibatismo warabakijije igicumuro, baravutse ubwa kabiri mu mazi no muri mutima, nk'uko rero wavyiyemereye bashungurure ko mutima wawe mweranda, bagabire mwuzurira wa mutima, barongeza ngabirano indwi ziwe, bahe Mukama umutima w'ubwenge n'ubwitonzi, bahe umutima w'ubuhanuzi n'ubukomezi, bahe umutima w'ubumenyi wo kugusenga no kubaha Imana, bahe kwama barangwa n'ukwemera ukwizigira n'urukundo, aho bari abakanyamuneza n'amahoro, tubisabishije Yesu Kristo Mukama wacu. Yenze kubasiga y'amavuta, abaririmbyi babandanye bashimeza umutima mweranda.
dushimire Imana. Tubandanye dusenga gushikiriza Imana igisabisho cyacu rusangi, tubyerekeze nanone kuri aba bahejeje kumezwa muri mutima mweranda, ariko kandi tubyerekeze ku isi yose, ku Burundi bwacu no kuri Eklezia nzima. Abateguye ibisabisho rusangi tuje imbere. genda mwigishe abantu bose ubabatize ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Mukama Yesu, ndaguhereje Eklezia yawe nawe uko wayiragiye, Papa Francisco, abepiskopi nabo bose babafashe, baronse Mutima Mweranda, abakomeze mw'ibanga no mu butumwa wabashira. Turabigusabye turaguhereje igihugu cyacu cy'u Burundi hamwe n'ibindi bihugu byose byo ku isi. Norose Mutima Mweranda abatwara n'abatwarwa, maze mu byo bakora byose bamwe bashyira imbere urukundo n'ubumwe. Mwumvire Mukama. utakibabwira gushika ku mpero w'isi. Mukama Yesu, turaguhereje abarwayi, abagowe, imfuvyi n'abapfakazi. Reka nabo bose bari mu bubabaro butandukanye, nubaronse Mutima Mweranda, baremeshe kandi baronse inkomezi. Tugire Mukama.
wafashe umutima wacu kwemeza yuko turi abana b'Imana. Dawe mwera, turaguhereje umuryango w'ishure rya Lycée Muramvya kuri uyu munsi w'iyuguruka y'umwaka wa Yubile. Turaguhereje abarezi, abaregwa, abahinze n'abahakoreye. Turagusabye utuyobore muri uyu mwaka wose, tuze dushikire wa munsi wa Yubile turi mu bumwe nawe. Turabigusabye Mukama n'utumvire. Mana nzima, wewe wahaye abatumwa bawe mutima mweranda, kandi washatse ko nabo be n'abasubiriye mu kibanza bamushikiriza abandi bakwemera. Wumvirize igisabisho cacu, kugira ngo ico bazotegera mu nyigisho y'ijambo ryawe nabo baze bagikomeze mu mitima y'abakwemera. Tubisabishwe Yesu Kristo Mukama wacu.
turagutakambiye mukama mana yacu utagatifu zimbuka twambariza ku izina ryawe ryeranda wongera uduhe kuzokwama tukwishikanako muri iyo mvuka nyene tubisabishije Yezu Kristu umwana wawe kandi mukama wacu niwe mana musange ubuzima n'ingomwe bwa mutima mweranda mu myaka yose. Orane umukama nidushimire umukama Imana yacu. Niko birakwiye kandi biratunganye ko twokuriraza tukagukengurukira iminsi yose na hose wewe mukama muvyeyi mweranda mana mushobora byose kandi wamaho hamwe n'umwana wawe w'ikinege be na mutima mweranda uri Imana imwe rudende ukaba umukama umwe rudende si mu bumwe bw'irebanga ariko ni mu butatu bwa kamere imwe rudende. Ibyo twemera vyerekeye ubunazwa bwawe kuko twabihishuriwe turavyemera ku mwana wawe tukavyemera kuri mutima mweranda atakibatandukanya n'intete maze mu gushingira intare ubumana bw'ukuri kandi bwamaho dusenga akaranga k'umwumwe ubumwe bwa kamere musangiye be n'inganji munganya. Niwe wenyene abamarayika bose uko bangana n'abafise ububasha bose bo mw'ijuru bama baninahaza bakaguma bamutera impundu iminsi yose bamuhayagiza icarimwe bagira bati atagatifu zirishikanwa rihinduke ritubere umubiri n'amaraso ya Yezu Kristu umukama wacu. Igihe bagira bamufate agira ngo atangure kubabara kuko avyishakiye yafashe umukate arawukengurukira arawumanyura awuhereza abigishwa biwe avuga ati akire murye mwese iki n'umubiri wanje uza gutangwa ku bwanyu. Bamaze gufungura agira kwa kundi afata ikarisi yongera gukenguruka ayihereza abigishwa biwe avuga ati akire muywe mwese iyi ni ikarisi y'amaraso yanje, amaraso y'isezerano rishasha kandi rizokwamaho aza guseswa ku bwanyu no ku bwa benshi abakizi b'icumuro.
ibyo murabigire munyibuka. Bane b'Imana iribanga ry'ukwemera n'agatangaza. Kaguhereza umukate w'ubuzima n'ikarisi y'ubukiriro, banakenguruka kwarutse iteka ryo kurenguka imbere yawe ngo tugushikanire iyi nkuka. Turatakambye dushimitse ngo umutima mweranda dukoranirize hamwe, aduha umutima umwe ko dusangiye umubiri n'amaraso ya Kristo. Ibuka mukama ekleziya yawe ahiri ku isi yose uyuzuze mu rukundo. Ibuka umupapa wacu Francisco, umwepiskopi mukuru wacu Gervase, abo basangiye iryo banga n'abo bose bashinzwe umuryango w'abakristo. Mana nzima, turagukengurukiye uyu mwaka wa yubile uduhaye. Turagusavye ngo bandanye dufasha kunga ubumwe kugira ngo kino kigo kibandanye kirira abana bawe umutima no ku mubiri. Buka kandi bene wacu bamaze kurenguka bakwitavye bizigiye kuzuka. Turaguhereje mukama barereye ngaha, abahize eka nabo bose inshuti n'abagenzi barengutse iwawe. Wibuke nabo bose bamaze gusezera isi, cyane cyane imitima ikiri mu purgatori, bakiri iwawe bame muco buri nazo bwawe. Natwebwe turitakambiye twese tugirira ikigongwe, zo dusangire nawe ubuzima budahera. Twame tukuninahaza turi kumwe na Mariya muhimbazwa nyina w'Imana, na Yozefu mweranda umukunzi wiwe, n'abatumwa n'aberanda bose baciye kuri iyi si arabatoni bawe. Tubigusabishije Yezu Kristo umukama wacu. Ube no muri wenyene duterwe iteka ry'ubusengwa, Mana Data mushobora byose, hamwe na mutima mutagatifu, ongera uninahazwe mu myaka yose. Dusabe nk'uko twabyigishijwe n'umukama, kongera akabidutegereza. Muze twubahuke dusenge tugira tuti: Dawe wa twese uri mu ijuru, Mukama turakuzambye nudukiza akabi kose, udutabaza amahoro muri iyi minsi turimo, maze utugirire impuhwe. Wamudukingira igicumuro, twame mu itekane ritagira inkomanzi, turindire ubuhirwe bw'ijuru n'ihindukira ry'umucunguzi wacu Yezu Kristo. Mukama Yezu Kristo wabwiye abatumwa bawe uti: ndabasigaranye amahoro, ndabahaye amahoro yanje.
nturabe ibicumuro vyacu, raba nyabuna ukwemera kwa ekleziya yawe, uyitabaze amahoro n'ubumwe, maze ishaka ryawe riranguke. Wewe nyene ubuzima n'ingoma mu myaka yose.
twese mukamamana yacu twokurukiza ku mutima n'umubiri muri iryo sakaramento twakiriye no mu kwemeza ubutatu bweranda bw'amaho n'ubumwe bwabwo bw'intatana tubisabishije Yesu Kristo mukama wacu. Wamugirwa ukomeza muri mutima mweranda mu guha akaryo abakomeje muri mutima mweranda ukwishikana ku mubyeyi wacu Bikira Mariya. Imana bigo bidasanzwe duciye kuri we, ni umubyeyi adukunda agashaka ko tuba abakristu nyabo, abatoni ba Yesu Kristo umwana wiwe. None murashaka kuba abana biwe n'isi yose. Nimufukame rero mumwishikane ko mutiziganya. Bikira Mariya nawe areshishikane umwana wawe amari byacu n'iz'abana bazaguma aho turakira tutambuka turacyarondera kuturera turacyarondera kudufata akaho niwe Mariya tugomba amara tubarira kuri mwiza rwose ababigisha n'abana bavuga ngo mubabyeyi nawe umwana nawe icyo gituma tuji wawe turirere hawe kakaboko tuguhaye gafate mawe kagumye koyeku tujyane wenyine kwa Yesu Mariya mawe ati umwana warahise ari nawe wiwe none tukabikubariye nituri abana beza cyane imbere yawe turagambarara hari nawe gukora ibitari byiza nyamara none hari utwigishije uzoshobora kurikira niko mawe mwiza urabikwemereye uzawugeze kutagudufasha uzokwereka ingene tugukunda dukore icyo ushima nyamara mawe mwiza ntudukure kw'ijisho shitani cyagisiziwe n'igiti ni wewe twizigiye mawe nawe twokwibagira icyo tukwemereye ntutwirukane gira umutima w'umubyeyi rondera garura usubize umutima mu nda uwungire iwawe uturebe mu maboko yawe udakiba niko Mariya mawe turagwiyereje twese turagwiyereje rwose umubyeyi tuzokunda iminsi yose wese dushikane kwa Yesu tumuninaje twese imyaka yose mu ijuru. Amen. N'abandi ba Kristo bave hasi badufashe kwakira umuhezagiro w'Imana. Ora n'umukama Mana mushobora byose kandi wamaho, fasha abakunzi bawe gusenga neza bakoresheje rozari, maze igihe bambaza no kwizigira kwije Bikira Mariya n'igihe bazirikana ibyibukiro by'ubuzima bwa Kristo Yesu wafashe gushyira mu ngiro icyo bazirikanye mu isabisha. Naje ndanezerewe amashakure ngo abe bazoyakoresha bose mu gusenga ibimenyetso byeranda by'uko bakunda Imana na Bikira Mariya, kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima mweranda. Muri aka kanya abaririmbyi batera akarimbo ko gushemeza Bikira Mariya, maze dutoteshe amashapure n'amazi ahezagiye.
Musu-